Okej, wróciłaś tutaj na rewizytę i jest ile lepiej? Po pół roku, nie? Jest 90% lepiej. 90% lepiej. Miałaś tutaj na dole jeden ganglion, nie? Tak. Pamiętasz, co ja Ci wtedy powiedziałem? Pamiętam. I co powiedziałem? Powiedziałeś, że może być tak, że może mi wyjść jeszcze raz. Że jak usuniesz, to mówiłem, nie? Bo mówiłeś o tym przy usunięciu. Ja Ci powiedziałem, że jest taki problem, że jak się usuwa te gangliony, to nie znaczy, że one już nie wrócą. Wręcz przeciwnie, często po prostu wracają, tak? I teraz tutaj dałaś sobie to zoperować i co Ci wróciło? Na dwóch innych miejscach gangliony. Tak. No i prawdopodobnie to też jeszcze wróci. Tak. No, tak będzie. No to jest kosmetyczna sprawa, ale to Ci jakoś za bardzo nie robi problemu, nie? Nie, na razie nie. No. Ale po tej operacji mam właśnie tutaj mniejsze czucie w dwóch palcach nogi. Zobaczymy, czy możemy coś z tym zrobić, tak? Bo Okej. często jest tak, że wiesz, mięśnie są gdzieś spięte Tak. i uciska.